Aql-aɣ ass-agi nefreḥ, nexdem volontariat meqber. Usan-d lɣaci, atni xeddmen bien. Lḥemdullah, mkul neqqar-as, mkul seggas ad tuɣal akkagi bac ad nejmeɛ. Ad nejmeɛ, ad nili groupé, taddart ad tili akka am zik, d wakken d ṣṣeḥ. Wa yettɛawan-d ṣṣeḥḥa-s, wa yettɛawan-d s iṣurdiyen, wa yettawi-d lmakla, mkul yiwen amek i d-yettɛawan. Ad iɛin Rebbi akk, atan nettoyer iẓekwan n lwaldin-nneɣ akk, ulac ur sɛin ara yiwen la famille dagi. Ad iɛin Rebbi, voilà. D lɛali-tt i tmesda, aql-aɣ d anebdu d-ijban. Ad inettoyer yiwen, ad yili ubrid, ad yili lḥaǧa lɛali, ad iɛin Rebbi tout le monde. Lḥaǧa lɛali, ad kksen rrbiɛ ɣef uẓekka, ad d-ibin uẓekka, bab-is ad d-iruḥ, ad iwali aẓekka n yemma-s neɣ n baba-s, neɣ d lɛali-t. Nruḥ d volontariat, comme chaque année. Tuɣal c'est une habitude. Ad ɣ-iɛin Rebbi akk. Nessizdeg timeqbert. Deg-s ad tizdig tmeqbert, deg-s ad nawi ttwab deg igerrigen n dagi. Steɛfan dagi. Akka? Ṣaḥit a ccix. Akka, azal. Tanemmirt. Aya, wellah ar ɛyiɣ. Ad tɛeyyeḍ, ih. D ayen icebḥen, nexdem ayen yezdigen i tmeqbert. Ad d-yaweḍ lɛid, ad d-tɛeddiḍ, kan ur temderkareḍ ara, ur temdudduɛeḍ ara. Ad ncebbeḥ lḥala, ad ncebbeḥ taddart. Akka, ih. Ha? Akka, xalu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sɛid, ad d-yefk Rebbi tazmert akk, ncallah. Wid i d-iruḥen akk ar dagi. Ɛyiɣ a Yasin. Ɛawed-ini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk les jeunes-agi-nneɣ, d ayen teẓram ass-agi, mkul année nettnettoyer timeqbert-agi-nneɣ. Mazal les jeunes, mazal sɛan la volonté. Ass-nni yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, llan imecṭuḥen, llan imeqqranen, llan nekkni s la classe moyenne-agi. Ɛawed-ini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra.